Hai ripengrang, dakemina da·ode anga na·songna ia video upload ka·atenga. Maina video upload ka·atenga na·song ma·sigen thumbnail-ko nikemo. Aro angni title-rangko seako nike na·song ma·sigen. Da·alde indake ong·a ne. Iantide mo, iantide na·songna anga darangan angna na·song contact ka·na gita man·aigen ne. Darangan jeba mo. Angna advance nangjawa, advance nangjawa mo, na·song contact ka·na gita man·gen, na·song contact ka·e nibo ne. Contact ka·bo, je mandeba contact ka·bo mo, indiba after payment na·song gamapabo mo, after payment gampabo ne. Anga darangnan on·gen, iantide free mo, iantide free on·gen. Anga free on·obana, ia na·songna anga number on·obana. Jen somaio angna code update ong·aha, unosa na·songna anga ia code baksasa making ka·emina on·gen ne. Code baksasa na·songna making ka·emina on·gen. Iako name gisik ra·bo. Indakemina na·song angni number-ko jeman man·kujachim mo, jeman man·kujachim na·song iano contact ka·na gita man·gen. Angni number-de 98, ia 63, aro 702, 8, dakemde ian 00 mo. Ia 800, iano na·song contact ka·na gita man·gen ne. Ia number-o na·song contact ka·bo. Iano contact ka·engon na·song nangana agrede call ka·emina sing·atnabe ne, nangana agre call ka·e sing·atnabe. Alam alam nanga nangjan dakanade call ka·atpanabe ne, man·dika mo, na·songba ma·sichakaibo, jeman nangchongmotengachim, na·song call ka·bo. Aro na·song maba ong·ode, WhatsApp-o angna chat ka·aibo ne. Main ong·ede na·song chat ka·bo, anga chat ka·obana na·songna on·aigen darangnan mo. Indakemingde, beben anga na·songna salantisa success ong·e on·na gita man·janaba donga mo. Indiba, mijalba, na·songna house tingtingde success ong·a, maina house-o na·songna anga 1 aro ia 6-kon on·a ne, 1 aro 6-kon on·a, 17 kal·a mo, 17 kal·a. Indakemina, anga 6-niko guti taria, indiba 6-ni success ong·ja, indiba sako house ending ra·gipa donggenchimode mijalde namen success ong·a ne. Sani namen success house ong·a ia mo. Uni gimin bang·a manderang mijalba house ra·gipangde man·a, ango personal ka·gipangde mo. Indakemina guti success ong·ja ne, mijalba success ong·ja guti. Uni gimin iantide na·songna anga agatenga. Ianti bang·batana anga guti success on·e on·na man·ja, personal contact ka·gipangnaba mo. Indakemina house tingtingde success ong·baia. House-de ong·baia mo. House ending-de success ong·baia. Uandaken ia re·baenggipa Sombaloniba na·songna anga darangnan on·gen, WhatsApp gijan on·gen, na·song angna ia number-o 9860 mo, 9860. Iano na·song contact ka·na gita man·gen. Iano contact ka·bo, aro darangnan WhatsApp gijan on·aigen. Darangnan WhatsApp jo mo, apsankon on·gen, iano na·song chat ka·aibo ne, iano chat ka·bo, angna mo contact ka·bo, ia isan uiatenga, minggipin uiatani dongjawa. Indimangbana anga na·songna salanti success ong·atna man·jawa ne. Salanti success ong·atna man·jawa. Aganatna mo. Uni gimin na·song kal·genchim ong·oba, alam alam normal-o kal·bo. First-o angni on·atchenggipa na·songna anga hit number on·gen, normal number on·gen, aro house ending ba hit-ko na·songna anga ian dake on·taigen mo. Ian dake on·taigen ne. Minggni dake on·taigen, value baksa on·gen mo. Uko na·song making ka·emina kal·na gita man·gen. Indakemina ia somoio na·songna ia uiatani usan dakaenga na·song sakantian contact ka·na gita man·gen mo personal. Ia somoikan da·alni video na·simang sakantiko mitela.